Tsis ntev xyoo los no, txawm muaj ib khub niam txiv, nkawd ob leeg ua lub neej nyob rau hauv nroog. Ob leeg kuj ua hauj lwm, ua laj ua kam, muaj tsheb muaj vaj muaj tsev, thiab muaj ob tug me nyuam uas yog tus hlob ces txawm yog ib tug ntxhais, tus yau ces txawm yog ib tug tub. Ces nkawd kuj txawm cia muaj ob tug no xwb, ces lawv twb ua lub neej los tom qab no txog rau thaum tus ntxhais hlob twb muaj hnub nyoog 15 lub xyoos. Ua cas tom qab ntawd cas leej niam txawm tham hluas nraug na. Leej niam twb tham tus hluas nraug ntawm no zais ntshis los tau ib hlis ntau, ces leej txiv yeej tsis paub li lauj. Ces muaj ib hnub ces leej txiv ib tug phooj ywg txawm tuaj qhia rau tus txiv hais tias, kuv pom koj tus poj niam mas nrog rawv tus Hmoob no, nkawd mas mus ncig taj laj rau ub rau no xwb. Kuv xav lawm mas ntshe tej zaum yeej yog koj tus poj niam tham hluas nraug lawm, rau qhov phooj ywg mas yeej tsis ua ke tuab npaum li no kiag, kuv twb pom ntau zaus los lawm. Mas ntshe tsis yog phooj ywg lawm, koj yuav laib soj koj tus poj niam na. Thaum no ces leej txiv mas nco qab faj lauj, ces leej txiv mam li soj. Muaj ib hnub ces tus poj niam txawm tawm mus taj laj lawm. Tus txiv thiaj li mam lawv qab pes soj no ua cas leej niam mas niam ua cuag tsis tau muaj txiv mas tuav rawv ib tug hluas nraug tes. Ob leeg mas nim siav tes sawv si rau ub rau no, nqa ib leeg ib poom nab paj mas nim haus taug kev ncig chaw ua si na. Thaum no ces tus txiv txawm npau taws ceev ceev, ces tus txiv txawm maj mam thaub tsheb los nyob tom kev no tos. Tab sis thaum tus poj niam thiab tus hluas nraug no nkawd yuav los mus tsev no ces nkawd ho tias tsam muaj neeg pom neeg paub thiab ces nkawd txawm sib faib kev nyias los nyias dua muag txiag los lawm. Ces leej txiv thiaj li caum kiag tus hluas nraug mus, ces nws txawm mus taw ib nyuag qhov rau mam mus nce tsheb rau ib qho no na. Nws tau faj nws lub tsheb deb zog ces nws txawm mus taw ib nyuag qhov. Thaum no tus txiv pom ces tus txiv thiaj li npau npau taws ces tus txiv thiaj li tsav kiag tus txiv lub tsheb mus rau ntua sib zog nrau kiag tus hluas nraug ntawd na. Thaum nrau kiag tus hluas nraug no vau hlo lawm ces nws ho thaub loo lub tsheb lawv qab los muab tus hluas nraug ntawm no luam kiag thiab, ces thiaj ua rau tus hluas nraug ntawm no tuag kiag. Tib tug mas ntshav si lawm, hnyuv tawm tag li na. Ces thaum no lauj, tub ceev xwm thiaj li tau ntes leej txiv mus kaw. Twb ntes leej txiv no mus kaw teem lub txim, qhov tus txiv no txhob txwm tua neeg npog nroj ntsuab yam luag tej hais teeb cai tua neeg no na. Ces lawv txawm coj mus kaw tau 10 lub xyoo lauj, tab sis mas leej txiv no lawv los kuj tsis yog ib co neeg txom nyem thiab, ces lawv yeej them nyiaj ntau ntau kawg rau tus uas tuag ntawd tsev neeg thiab nws kuj mus them ntau ntau rau nom tswv. Ces lub txim tua neeg no mas luag tej hais tias txim taj loj xij viv uas yog tag lub neej txoj sia mus raug txim ib sim neej lawm xwb no na. Tab sis nws ho muaj muaj nyiaj ces mus them ntau ntau ces mus raug tau 10 lub xyoo xwb ces leej txiv txawm raug tso rov qab los. Thaum rov qab los ces leej niam twb tsis nyob tsev lauj, ces muab ob tug me nyuam tso tseg rau niam pog thiab txiv yawg nyob lawm xwb ces niam pog thiab txiv yawg saib xyuas ob tug me nyuam lawm xwb. Leej niam ces twb khiav mus ua zog deb deb rau puag nram nroog loj lawm na. Thaum no ces leej txiv mas yeej chim chim siab kawg, ces nws txawm hu ntxias ua zaj ua ntxeev kom leej niam rov qab los los leej niam tsis los li. Ces muaj ib hnub nws txawm xav tau tswv yim, ces nws txawm hu mus rau nws tus poj niam ces dag tus poj niam hais tias kom tus poj niam los tso, yuav muab tej vaj tej tsev muag es yuav sib nrauj es sib faib nyiaj no na. Ces tus poj niam xav xav ces tus poj niam txawm los. Los ces tus poj niam yeej paub hais tias tus txiv no mas siab luv luv thiab heev. Tsis tas li xwb los nws twb tau tham hluas nraug li ntawd, tus txiv mus raug txim los mas tsam tus txiv ua phem rau nws no na. Ces nws los ces nws twb tsis los nyob hauv tsev, ces nws txawm ncaj qha los nyob rau tim nws tais yawm txiv. Nws yeej tsis tawm mus qhov twg li lauj, cas los nyob tau ob peb hnub cas ho tsis hnov tus txiv yuav muag vaj muag tsev hais qhov sib nrauj li thiab, ces nws txawm thab niam taws mus qhov twg nyob twj ywm hauv tsev xwb. Muaj ib hnub ces tus txiv txawm hu hu rau tus niam no hais tias kom tus niam no tawm mus ntsib tus txiv rau nkawd mus noj mov ua ib pluag ua ke, es nkawd yuav sib tham txog nkawd tej kev faib nyiaj faib txiaj thiab faib av. Thaum no ces leej niam xav xav ces leej niam thiaj li tawm mus. Ces tus txiv txawm hais tias tus txiv mam caij tsheb tuaj tos, tus txiv caij lub tsheb loj tuaj nres rau nraum niam tais yawm txiv phab ntsa vaj los yog phab ntsa loog. Ces tus poj niam txawm tawm hauv tsev mus, nyuam qhuav pib tawm hla dhau plaws qhov rooj xwb na, es mus yuav luag txog rooj vag xwb ces nws txawm hnov mob mob nws hauv siab kawg. Nws txawm hnov mob ib teg hauv siab heev na, ces nws txawm xav tias ub yog ua li cas no tab nws kuj tsis paub thiab ces nws txawm kav liam kuj kheev zog ces nws txawm nrog nws tus txiv nkawd pais noj mov. Ua cas mus txog ces tus txiv twb tsis nim tham dab tsi li, tus txiv pheej hais tias kom rov qab los mus yuav tus txiv xwb. Ces ua cas nkawd mus noj pluas mov ntawd ces nws txawm noj tsis tau, nws nqo tsis poob plab li, noj ntuav noj ntuav xwb ces noj tsis tau mov ces tseem xav tias ub ntshe tsis xis neej ces los tsev, tseem rov qab los mus txog tsev. Ua cas los nyob tau ib ntus tom qab no ces tus niam txawm mob mob hauv siab noj tsis tau mov. Noj mov thaum twg mas ntuav ub iam ub iam mas mov tsis poob plab li lauj. Ces tus niam txawm ib hnub yuag lawm zuj zus na. Tus niam no mas yeej yog ib tug neeg loj siab thiab rog tsawv. Thaum pib mas nws yeej muaj nab nav los yog hais tias hnyav li uas 70 kis lus ntag, tab sis mas ua cas tau ib lub as thiv kiag xwb ces tus niam txawm sis nqis kiag los mus ua 35 kis lus lawm xwb lauj. Ces tib tug yuag yuag lawm xwb no ces tus niam thiaj li xav hais tias ub, noj tsis tau mov noj ntuav nkaus xwb ces yuav tau mus kuaj tsam yog muaj mob lwm yam lawm no na. Ces thiaj li txawm mus kuaj ces kws kho mob lawv thiaj li txawm hais rau nws hais tias lawv kuaj txhij kuaj txhua lawm tsis pom nws muaj mob dab tsi, tab sis lawv poob siab hais tias twb tsis pom mob dab tsi thiab txawm yog mob dab tsi los nws yeej tsis tsim nyog hais tias yuav luv kis lus sai tag npaum li no na. Ces lawv kuj tseem muaj ib qho xoom xaim li no rau nws thiab ces nws rov qab los mus tsev. Thaum no mus cuag kws kho mob los lawv kuj tsis pom mob lauj, ces thiaj li mam xav hais tias ntshe los mus saib xyab saib yaig thiab los mus saib ntawm tej uas poj saub yawg saub tej seb yog tim dab tsi no na. Ces lawv txawm los mus saib saub, saub thiaj li mam hais rau nws hais tias yog nws raug dab lawm, lawv tau ib tug muaj zeej es lawv muab ib tug pas coj los mus ntsia rau tus muaj zeej ntawd lub hauv siab lawm, es thiaj li ua rau nws noj tsis tau mov. Ces lawv thiaj li hais rau nws hais tias kom mus tom tsev hauj sam seb hauj sam ho pab puas tau nws lawm xwb no na. Ces nws tsev neeg lawv thiaj li tau coj kiag tus poj niam ntawm no mus rau tom tsev hauj sam. Thaum los mus txog ntua rau tom hauj sam xwb ces hauj sam twb nthe ceev ceev hais tias, koj yog leej twg koj los nyob hauv tus neeg no lub cev dab tsi? Nws twb yuav tuag na, koj cia li mus nyob rau koj qhov chaw, koj txhob los nyob nrog nws lawm. Thaum no ces ua rau lawv ceeb plaws. Hauj sam thiaj li hais rau lawv hais tias lawv tau tso khawv koob tso dab tuaj mus rau tus poj niam no, es lawv muab ib tug dab coj los mus hloov tus poj niam no tus ntsuj lawm. Es tam sim no tus nyob rau hauv tus poj niam lub cev no ces yog ib tug dab tuag lawm xwb. Es tus poj niam no nws tus ntsuj twb tsis tau chaw nyob, es no ces yog nws lub cev lawm xwb. Ces hauj sam lawv thiaj li ua ib co dej coj los mus ywg rau tus poj niam no. Tab sis thaum uas nyob rau tom tsev hauj sam ces nws kuj nyob nws tau thiab nqos tau mov puas koj tib yam li tej neeg. Tab thaum los txog ntua rau tom tsev ces rov qab mob heev npaum qub xwb na. Ces lawv thiaj li kawg kev. Leej niam ces nws nyob nws xwb los nws cov kua muag kuj ntws ntws kawg. Nws cov kua muag ces sib lub lawm lub lawm los nws sab plhu, ces ua rau khaus khaus ces nws muab nws sab plhu khawb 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 to tag. Tsis tas li ntawd los nws tej tawv nqaij mas cuag li dej kub hlab, nyob nyob ces cia li nti tawm liab ploog rhiab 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 yam li dej hlab. Ces tus niam lub cev ces cia li ua paug viag cuag dej kub hlab thiab sab plhu ces ua koj puab thiab to tag. Ntxiv rau qhov noj tsis tau mov thiab ces tib tug yuag yuag qhuav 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 na. Ces thaum kawg leej niam cia li tag lub neej txoj sia mus lawm. Es tom qab no ces thaum twg tus txiv qaug qaug npias qaug cawv no ces tus txiv kuj hais lus rau ub rau no hais tias twb yog tus txiv ua rau ntag, tus txiv xav kom tus niam no mas tsis tau zoo tuag kiag, siab phem dhau lawm. Ces tus ntxhais mas tu tu siab rau nws txiv hais tias ua cas muaj dab tsi tsis ua tib zoo hais xwb es yuav muab nws niam tsim txom tuag txom txom nyem tag npaum no. Ces leej ntxhais cia li chim siab kawg tsis pom qab ua cas. Ces tus ntxhais cia li txawm thab niam mus nrog tus txiv nyob ces cia li khiav los mus nrog tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob rau hauv nroog, mus kawm ntawv rau hauv nroog lawm. Ces leej txiv ces cia li dhau los ua ib tug neeg quav cawv quav npias, ua ib tug neeg lwj neeg liam, tsis mus ua noj ua haus tsis khwv nyiaj. Nyob nyob muab lub tsheb muag, nyob nyob muab lub tsev muag, ces cia li ua ib tug neeg vwm neeg puab qab ke ua neeg liam. Ces niaj hnub nim no ces tus txiv xyov ciaj los tuag tus ntxhais twb tsis paub. Ces zaj neej neeg ntawm no ces kuj muab los xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nej tseem koom kuv los txog rau qhov kawg. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.